Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor zati báiyain ókkol? Onora beggún bála asó né? Aijja óilde 21 tarík, 5 mac, 2026. Aijjar hóbor gán beci zorurot, hás gorí añára Ruáingga beggúnor báiyaindólla, kempot zedún asé inolla. Kiyólla hoilé UNHCR or torfóttu gelda haliya Bangladecór Dháka UNHCR or ofisor mazé Ruáinggar babote uggúa mocuwara goijjé, miting goijjé tará. Kiyólla hoilé gelde 25 salor mazé zeddúr bajet accíl, híyattu aró eddók foijjonto añárar bajet de asé 26 salot aite aite céc ói giyói. Ar muúntu 27 salot aite aite zedún Amerika óite beggúne zedún dece bajet ókkol dito, iín de asé homai ainné, hodúne no dóder. Toi añárar babote ocánti gorí tará uggúa miting goijjé, inor babote onoráre hoiyúm incállah. Toi añárar zaibar babote yó tará kessú hotá hoiyé, toi inor babote onoráre céc foijjonto buzái hoiyúm. Onor hañsé hámica request táibo, one faille murubbi ókkole sai faribá niki share gorí diba. Onottú bála lagile Facebook ore follow no goille follow gorí rakíba, YouTube ot sódde tákile subscribe no goille subscribe gorí bell icon ore sibi rakíba. Toi céc foijjonto sáte tákon. Toi báiyain, añáráttu de gelde 25 salor mazé bajet accíl de, mesalottu 13 dollar, 13.5 dollar, 12.5 dollar, héinla ókkol dil. Toi lorai zoriya de asé, híyar agottú aró ki accíl, bajet beci accíl buli hoil. Toi ehón kessúre 7 dollar der, kessúre 10 dollar der, ar de asé burá burire, disable ókkolore ziín dito, híin ó no der, family tiyare dito, ezzonore der de. Toi bajet ekkattu ekka homi aizar goi, ar de asé NGO ókkol ekkattu ekka bair gorí der kempottú. Onora de zano. Toi bair gorí der de iín kiyólla hoilé, bidecor mazé, Europor mazé, hár zagar mazé lorai zoriya de asé, sipuare ókkol ki ói giyói, dohón ói giyói. Donald Trump uiththé lóti de asé, zedún bidecor mazé cóco dóri asé, iín ó ki ói giyói, borbad ói giyói, ar de asé gorib gonda ziín manúic ókkol bibinno decor mazé refugee ókkol asé, iínor bajet ó ki ói giyói, homi giyói. Ehón de asé Amerikaye age bajet dito de, mesalottu 100 borator mazé, ehón de asé 25 borat. 26 salot aiyóre de asé ebbe stop diye, kessú kessú Amerikar fund asé de saf gorí stop de félaiye. Toi Europe e der túramura, ar de asé Arob doulaye der, eilla eilla kessúye der. Toi UNHCR or torfóttu ehón de asé gelda haliya Dháka ofisor mazé de asé tará uggúa miting goijjé, tará miting goijjé de uánolla duniyare zanai der de, añáráttu de asé 12 lakor uore Ruáingga refugee ókkol asé. The international community must continue to show solidarity. UNHCR or torfóttu ehón de asé gelda haliya Dháka ofisor mazé de asé tará uggúa miting goijjé, tará miting goijjé de uánolla duniyare zanai. Ensure that the solutions are found for safe, voluntary, and dignified return. Inor bajet de asé age accíl de hé tulonai 26 salot aiyóre de asé 61% bóle. 100 borator mazé 61 borat foijjonto bajet fadde. Ítara age fail de híyattu aró hom. Eddókor eddókor hañsahasí aigiyói deriya. Te ehón ítara hoddúr proyozoni jinis ókkol, kempor mazé bibinno dóronor biyaram ókkol ói zagói, bibinno dóronor somossá ókkol ói zagói. Toi bajet lage de, ekkán zoruriya sis dito mone hoilé di no farir tará hoddé. Toi aró de asé, muúntu 27 sal ailé hálot keén óibo de yián de asé añára beci ocánti bafir. Kiyólla Amerikaye ekdom diya bon gorí félaiye. Ar de asé oinno dec ókkole yó dito de dec ókkole, lorai zoriya kumpani ókkol, cóco dóri ókkol, decor mazé sanction maranor zoriya eilla bajet ókkol homi giyói. Toi híin yó de asé, age 100 borat dito de héçe, mesalottu 10 lak dito de héçe, 4 lak, 5 lak der de. Toi muúntu 27 sal aite aite híin ó homi zaibo. Toi ítara hoddé eilla óile to edún refugee manúic ókkol kempor mazé tará de asé ham ó gorí no fare, oinno mikká giya gorí yó no fare, tarare de keéngorí añára basaiyum, rakíyum, héngorí de asé beci ocánti gorí UNHCR or torfóttu ziín dhoóñr ókkol asé Dháka, ítara hotá híin hoór. Aró de asé duniyare ítara, eilla, ítarar message to duniyaye fúnibo. Duniyare eilla message der de, iín de asé eilla gorí gorí ya 9 bosór foijjonto ói giyói. Toi muúntu de asé, duniyaye zodi nange táke, zodi To help the Rohingya refugees, to help the Bangladeshi host communities that have provided Ham no der de ói tákile Bormare keéngorí de asé inore nibo. Añára beggúnore request gorí de, sára duniyaire, UN ore óite, tuáñra de asé zeéne fare héne Bormare sap do. Bormare sap diyóre Ruáinggare repatriation goríballa kucíc goríballa, tuáñra baade eçé ar honíkiye no faribó. Yían añára request gorí buli hoi de asé, tará hoiyé. Toi Bormaye de asé political kélar uá. Bormaye honíkiyóre no maner, UN ore no maner, kiyólla Cin ar de Raciyaye tará modot dedde. Cin Raciya eéñtte de asé Iranor fokkóttu dóille añáráttu bála lagedde, kintu hítara añárálla ducmonai goré. Kiyólla añárár bisar yián de asé no óiyo de uddúa Cin ar de Raciyalla, tará bitu mare de Bormalla buli fokké loiyóre. Toi ehón tará saitó buli saf diyóre añáráre hámaká decór mazé foóñsai faittó. Toi ehón Bormaye eilla political kéladde Mog bagi inore saitó buli tará ek sáftar mazé guñça Arkanore azad gorí faittó. Dekédde Mog bagiye maille yó dode fakkára zukkára militariye maijjé buli hoó Rohingya gunore mare. Toi militarir torfóttu hámela goille ítarar mizail zade hoikká Mog farar uzu no za, zade Musolman farar uzu. Musolman hoggúa honnát boiccé, honnát tíaiyé, iín saiyóre mari boi táke. Mare hoóde hoçé Mog bagir héçe. Fore de hoçé Musolmanor héçe. Te yiánolla kissú kissú Musolman ókkol ziín Mondut asé, ítara dhoore Feramburor uzu aái zargói. Kiyólla bordaror hañsat aiyér, hálot bezut deki Bangladecót aái zaibo, honókkan surot goríbo deri. Toi Moge yó de asé añára Rohingya ókkolore nizzatonor címa no raké, tará de asé beci nizzaton ókkol gorér, kintu añára Rohingya hoói no faredde. Ar de asé añárar Mondur uttoror Musolman farattú fuain ókkol bola zuri de asé, Mog bagir mazé golaiyé. Mog bagi golaiyé de golaiyé, hítarare yar agottú training dil, training diyóre bosór 2 bosór foijjonto Mogor fúañti raikkíl, eilla fare fare. Toi mazóttu hoddin anikki raikkíl, farar mazé eri dil. Ehón de asé Rohingya fuain hín de asé loiyóre hoçé niyé hóbor uddúa nái. Noóile de asé Aikkafor Copru híkka niyói, noóile de asé Moggúe hoóde Moggúr híkka nigiyói, honomikka nigiyói ítarare. Kiyólla ehón larái beci icca soledde hoçé Aikkafor elakar mazé, untú de asé, second rank ot giyói, Mog bagi ókkol PDF loi miliyóre. Toi aññí onoráre arekkán hóbor hoiyí de, ziyán de asé, Ceng asé, Cengor mazé adde second rank loi bazaiya, bom dhaliyóre agagura mariyóre. Sorharottú hettór hotá no, kintu sorhar yían no goré, sorhare kuttái kuttái mare, mare diyó duniyare dahá, tarár bútore ki political yían de asé añára no zani, kintu hítara mare fán goré, more diyó dahár, bade de asé faraiyé fura der ehón. Toi eilla gorí bade yó, Aikkafottú de bair ói no fare. Ulda bagi ókkole Aikkafor dóle félaibolla, Aikkafor elaka dóle félaibolla, héilla kucíc ógiyoi. Toi hálot dekí de hoilla, montú hoilla ó Allah zane, beggúne dua goríba. Kiyólla añárar Rohingya ókkole oinno mikká zodi haz goittó zai no faille, nizor hazó gorí no faille, nize haz gorí hamai hái no faille, añárattú de asé nirbór hoçé ógiyoi, raconor uzu, UN or uzu ógiyoi. Toi beggúne dua goró, Allaye de asé añárar deccán añárar faile, añárar decór mazé zai faile, yián de asé añárálla beci betar óibo. Toi beggúne mujahid ókkolor fúañti sáat diyóre añárar dec loibálla kucíc goríbálla yián request táibo hámica. Kiyólla añárar dec añára loi faile añárattú ar tollaiye wá no foribó, ar de asé ar zonor racon háiyo no foribó añárattú. Añára yián sai de, añárar decót zai de yián. Añára fura Rohingya yián sai de. Toi beggúne dua goríba, hóbor gua eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Our own operational costs and efficiencies so that as